Hello, selamat lemai semua. Begulai enggau aku Priscilla John ba program Iban Global. Iya nya siti program ke deka meri peransang kelebih agi ngagai nembiak rebak baru lalu program tu deka ngangkatka anak bangsa kitai Iban. Ba serak tu kitai bisi siku temuai ti suah nyadi MC kenyau ari taun 1990. Iya tu mega kala bulih nombor tiga ba State Short Story Writing Competition ba taun 1994 maya aku ada. Nya meh iya uh, Madam Sofia Jenang. Uh, terima kasih ya Madam. Sama-sama. Laban udah begulai enggau kami. Okey Madam ulih nuan bekunsi ke hari ni asal penatai nuan. Dan nya nuan tu baka peda orang baka Cina tang Iban. Au hari ni. Okey, uh, terima kasih uh, kelebih dulu ngagai Nuan Pris enggau uh, Iban Global laban ngangau aku datai bekunsi uh, pengalaman aku ditu uh, enggau bala mayuh. Jadi nama aku baka disebut uh, Priscilla tadi, Sofia Jenang. Asal aku ari Tanjung Bijat. Uh, Sri Aman. Orang Semanggang. Iya. Orang Pangkak Pasang. Orang. Jadi uh, sigi amai selalu orang confused deh oh. bila meda aku kumbai sida Cina bisi ga. Oh. Jadi aku bisi darah Cina ari sepiak indai aku. Laban indai aku campur uh, Iban enggau Cina. Oh, Iban Jadi, Cina lah tu. Ah, nya meh iya. Nemu jaku Cina kini meda? Ah, nemu ku jaku uh, Hokkien. Hokkien eh. Oh. Ya. Okey, uh, baka anti bisi berapa iku anak? Hmm, uh, dia tu bisi dua iku anak. Udah besai magang bala sida ya. Udah besai magang. Udah dah gawa. Dara, dah ya, bujang ya. magang. Okey, uh, madam, aku kan nanya uh, dalam nuan ke dah jadi MC kenyau hari tahun 1990 nya. It's quite long, lama udah neh. 30 tahun. 30 tahun. Ya. Uh, kati ke tu segi endang career ke dekat nuan ke nuan ari mit atau ke secara ndak sengaja ke orang munyi ke orang bidang terjun kini ke tu. Okey, uh, cerita ya aku jadi MC tu ari mula suba. Oh. Uh, tahun 1990 aku lagi ingat uh, pengawak ti uh, terubah ya aku jadi MC amai bidang terjun. Oh. Laban aku ari sekolah suba sigi nadai meh jaku. Oh, nadai meh jaku. Sigi pemalu kena orang. Pendiam lah. Ah, nda berani ka berjaku deh. Oh. Tapi uh, bila aku uh, maya nya aku gawak enggau Dewan Bahasa dan Pustaka Cawangan Oh, Sarawak. Jadi aku tu aktif enggau teater, berlakon teater. Oh, pelakon. Ya. Kan tu bisi bisi talent berlakon ya. Bisi Oh. bisi uh, bisi ngagak siti drama Okey. uh, for RTM uh, ianya tahun 1994. Okey. Tang aku jadi uh, bidan terjun maya kolokium bahasa Melayu uh, tahun 1990 laban MC ti sepatut ya laun datai. Okey. Jadi menteri udah datai uh, ditarik pengarah ngasuh jadi MC. Jadi MC. Uh, udahnya bila sidak meda aku bisi bakat, Oh. alu asuh sidak ngerembai ke bakatnya Oh. lagi. Uh, jadi resident MC uh, untuk Dewan Bahasa dan Pustaka mayanya. Oh, I see. Um, dalam 8 tahun piak lah. Oh. Uh, udahnya baru ku uh, ngerembai ke diri um, lalu gawak ba lain-lain aku Oh. ngadu MC dalam uh, bahasa Inggeris. Ari nya lah orang start nemu-nemu madam. Ya. Ah, ya tu bisi talent. Engka diri pun dah nemu diri bisi talent ke bekeni ke secara ndak sengaja orang terus ngambi udah nya nuan terus uh, jadi MC bekeni. Uh, bila situ dah ngambi, bila aku dah diberi training, Oh. uh, hadir kursus, lalu mayuh gi exposure, uh, jadi pengalaman aku pun berkerembai, Oh. aku jadi minat. Oh. Uh, lama-lama aku jadi minat, udahnya um, aku pun uh, berusaha uh, memperbaiki diri lah, Oh. ngadu manah gi uh, ari sitik-sitik pengawal, sigi Oh. bisi kita silap inah. Oh, betul. Tang bagi aku mesti belajar dari silapnya Ya, semua. Nang, ya, nang amat. Okey, baka madam bu kelimpah hari madam uh, kerja jadi MC, Ya. uh, kerja datuk enggau UKAS, Ya. unit communication, uh, Mhm. udahnya uh, gawak ba upis menteri. Nama lagi pengawak bukai ke dikerja madam? Okey, uh, uh, pengawak sari-sari jadi dalam uh, bidang komunikasi di Opis uh, Sapit Kepala Oh, Menteri kita betul. Yang Berhormat Tan Sri uh, James James Jemut Jemut Masing. Okey. Jadi uh, kelimpah harinya uh, jadi MC ga selalu mayuh program. Aku pun bisi ngadu uh, press release semua untuk Oh. ya. Jadi udah uh, ya ke lain lagi lagi tua bercerita baru. Okey, betul. Okey. Okey, udah tu lagi mayuh utai di kerandau kami dua Medan dekat nemu nama hobi madam untuk kini. Ha, laban dia ke selalu busy bunyi ke orang ne. Kita bertemu baru dalam program Iban Global. Betemu baru kita ba program Iban Global begulai enggau temuai kita Madam Sofia Chenang. Okey, kelimpah hari nuan gawa ba Opis Menteri, Opis Sapit Kepala Menteri Menua Sarawak. Udah nya nuan gawa ba UKAS. Nama agi pengawa nuan dikereja ke nuan? Ya, kelimpah hari dua-duanya, kelimpah hari nyadi MC. Aku diatu bisi ngadu training, ianya meri training ngagai sida ke rebak baru ke bisi minat dalam bidang MC. Jadi enti nuan empu bisi minat pun ulih kontak aku. Why not neh, ulih ya. Ulih. Jadi udah nya aku diatu ari bidang nya laban aku ti minat, sigi minat bekunsi ngajar semua nya, nya meh aku ngambi train the trainer certification ari HRDF. Jadi aku diatu certified trainer. Sigi tau meri training. Ulih meri training ngagai orang neh. Jadi ari bidang MC aku bisi mega meri training dalam bidang customer service, event management, ti bisi minat tau kontak aku. Ulih kontak neh. Ulih. Ti baka madam pun eh meri training ngagai orang. Baka ni ke nya ari personal ari nuan empu tauka ari opis menteri tauka baka ni? Okey, diatu aku bisi dikangau perintah menua Sarawak meri training ngagai sida ke rebak baru, sida ti kerja enggau perintah. Oh, kerja enggau perintah. Ya, jadi so Tu baka orang ke bisi ati tauka memang dianjung orang? Dianjung opis sida ya. Dianjung opis sida ya. Sida iya ke bisi minat, bisi bakat dalam bidang MC tu ulih dikerembai agi. Jadi aku nulung sida meri sida etika, meri sida iya chara ti betul kitai ka nyadi MC. Nyadi MC neh. Okey, baka madam pun neh, baka ni madam ulih magi masa antara gawa ba opis udah nya nyadi MC, udah nya bisi agi pengawa ke bukai? Nyadi ba aku, mungkin laban aku tu udah 30 taun pengalaman. Nyadi utai nya datai baka semula jadi, natural. Kitai mesti nemu magi bila-bila masa bisi masa mimit neh. Maya lunch break kini, maya nya ulih ngadu modul. Maya kitai malam hari udah habis pengawa kitai pulai ari opis, kitai ulih ngadu skrip kitai. Nyadi kadang-kadang dalam kitai ka tinduk nya, idea tumbuh datai. Maya nya kitai mesti nulis iya. Keni ti baka orang ke tinduk, ti baka aku tinduk aku bisi idea. Udah nya lalu tinduk. Lenyau. Terus tinduk lalu lenyau. Lenyau iya pagila. Jadi iya ke manah nya, manah angkat sekejap. Tulis dalam point form. Enda kira lah bekeni baka cakar manuk nya pun tau. Tapi anang nyuruh idea nya lenyau. I see. Laban nya. Oh, nya tips, okay. Idea of the moment deh. Oh, betul, Ya betul. Nadai datai baru ya. Baka aku selalu diasuh orang ngadu pantun. Pantun dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggeris. Bisi aku terpikir maya ka tinduk selalu ilham datai maya nya. Oh, betul. Lalu tulis aku nya. Ngai ke lenyau. Enda lalu fresh baru lalu laun tinduk baka ni. Dah biasa. Dah biasa. Dah biasa neh. Ti baka madam tu. Ka ga aku nemu neh madam. Ti baka husband madam. Meda madam sehari-hari-hari-hari gawa dah nya malam bisi ga utai dikereja. Baka ni madam ulih magi masa antara gawa udah nya husband udah nya laki deh. Laki ruang bilik kita baka apai indai kini udah nya anak. Jadi anak-anak dah besai. Nya mai mimit lah. Ya, husband aku very sporting. Sporting. Udah nya enggau family aku maya sida menyadi enggau indai aku ujung minggu meh. Cuma diatu maya COVID tu mayuh utai dah berubah. Enda ulih selalu ngagai orang tuai semua nya. Jadi kitai mesti nemu limit diri empu deh. Oh, betul. Maya nya lah. Oh, ti baka pandemik COVID-19 tu, baka ni madam hosting program utai stop dulu lah neh. Utai tu bisi meri efek ngagai madam ke? Sigi bisi laban kursus aku mayuh kena tangguh diatu. Taun tu bisi tiga kursus aku bisi kena tangguh tang bisi mega iya ke bisi run. Jadi mungkin taun depan kitai ngarap ke utai manah agi nyadi nya. Oh ya, udah nya. Okey madam. Ka ga nemu nama hobi madam? Utai ke diminat madam. Okey, iya ke paling diminat aku engka nun bisi ninga kelab Zidane Kuching iya nya siti fitness club ti asai aku iya ke pertama bisi aktif. Yang very aktif ba Kuching. Kuching betul. Dalam bidang rekreasi, rekreasi fitness. Jadi aku chairman kelabnya. Ya, jadi laban Chairman lagi. Laban aku tu minat bendar. Jadi aku dia tu bisi ngambil nyen subak lah. Dua kali udah ngambil sijil jadi instructor. Jadi instructor. Ya. Nya ia jadi instructor, nya ia jadi MC, nya ia jadi kadang-kadang jadi host, ko ya, host program, nya ia jadi indai, jadi bini. Jadi bagi aku bidang fitness tu kita mesti disiplin. Maka aku 30 minit ngagai 40 minit satu hari mesti ungkup aku kena senaman aku. Mesti bisi dalam mesti sehari. Bisi aerodance-nya. Jadi bila lama-lama jadi minat deh. Jadi bila nya udah jadi disiplin kita, ndak boleh lari kita lagi. Ya. Tapi utanya ungkup pengerai kita empu mega ne. Amai, amai. Okey, baka madam. Nama lagu di kerindu madam? Lagu Iban ka, English ka? Aku tu asal nama muzik je aku minat. Laban bagi aku setiap muziknya aku boleh ngadu step baru untuk ya dalam bidang fitnessku. Segi rindu jadi lah. Minat Boleh kita aku. Boleh bendak lah dari segi lagi baji. Ne. Terima kasih. Terima ke husband madam ya sangat-sangat kini kepada beruntung punya kau kita boleh baji agi sangat berkarier. Susah kita akan mendak induk zaman detu ya ke ari subak sampai detu ia boleh maintain ia empu pengerai dia yang sedang berkarier. Terima Tips kasih. Madam. Okey. Tips aku berketuk. Laban aku tu sigi rindu berkongsi dengan orang. Jadi bagi aku bidang MC-nya, aku ngajar orang dalam bidang fitnessnya, aku kak berkongsi dengan community. Awak kita sama-sama sehat. Jadi laban aku subak kalak di pada doktor laban aku kalak besai besai mimit berisi badan aku mimit lah. Berisi. Jadi mayanya aku ngagai doktor, jadi badanku nak sihat kena ya. Terpaksa pulai ngagai fitness. Jadi nyak mah aku kat mai rebab biak dia tu. Orang ketua pun tahu ke. Laban kelab kami bisik sampai 70 umur sudah agi aktif. Agi aktif. Yes. Oh, okey. Jadi inti nong kat ngau kami uliah kan lah. Boleh, why not? Laban untuk mega ulih jaga stamina kita dari segi Amai. Kita berjakuk. Kelebih lagi bakal pengawak kita dia tu. Pengawak berjakuk ngau orang bersari-sari sari-sari. Sigi Kita dah amai nya. Perlu stamina kita. Amat, eh? Amai, laban bila kita fit badan kita, seput kita mana lagi. Seput yang nolong kita berjakuk dalam bidang MC, bahkan nuan dalam bidang kita macam berita kah. Berkena ya? Amat. Ya. Berkeni ke madam tu nang keni ke madah MC tu nang kira ke makanan nuan deh. Nang nuan minat atau ke tu nang bidang terjun nuan ke berkeni ke? Bagi aku tu bakal sampingan bagi aku. Tang Kira ke kena nambah ke hasil penadai BBC bukannya? Yes. Tang bagi aku dah lama-lama aku jadi minat. Bila aku minat sigi dalam hati aku kak mai mayu lagi rebab kebiak laban bidang tu nuan ada perlu masters, ada perlu degree. Asal nuan bisi bakat, nuan bisi minat, nuan landia research. Memang dalam bidang tu mesti rajin kat research kak. Nak uliah datai ngagai majlis kita lalu terus baca skrip aja, betul. Jadi mesti kat research, jadi mesti kat rajin bakal bidang lain kak. Ya, tamat. Okay, aku pasal research tu. Aku bisa mega research pasal madam. Okay, madam tu subak kalak gawak ba Red FM. Eh. Au, au. Oh. Segi dah lama aku berkeni. Nang jadi DJ ba Red FM. Dalam bidang broadcasting di Red FM, RTM. Asai ku 4 tahun aku dia subak. Jadi aku buat English service. Mayanya sigi selalu research dalam bidang bahasa Inggeris. Laban aku hari DBP. DBP Cawangan Sarawak bahasa Malaysia semua. Mayanya aku belajar MC dalam bahasa Malaysia. Udah aku gawak ba RTM, aku ngerembai ke dalam bahasa Inggeris. Jadi udahnya beda lama udahnya diberi sidak ya kepercayaan ngadu MC dalam bahasa Iban. Jadi kuliah ngadu tiga bahasa. Oh, boleh ngadu tiga bahasa. Ni nemu dalam Mandarin kini, Hokkien kini dah tu. Hokkien bisi sekali dua bisi diberi peluang orang kahwin lah. Nadai formal pun kuliah kena Hokkien. Mandarin bedau aku belajar tang nemu ga nyebut seleka dua dah. Oh. Okey, nama tu. Juluk ati madam. Siku-siku kitai mensia endang bisi juluk ati kitai empu. Betul. Baka aku mega aku bisi juluk ati aku empu. Baka madam nama juluk ati madam. Ni nemu ka muka siti akademi, akademi Sofia Jenang munyi ke orang. Ha. Juluk ati aku nadai lain nadai bukai Priscilla sigi ari suba um ari ku mula dalam bidang tu aku ka mai lebih mayuh bansa kitai especially iya lah neroka bidang public speaking, bidang MC tu. Laban bagi aku utai tu ulih digaga kitai tapi mayuh bakat kitai di luar nya engka agi malu enda bedau sik peluang. Jadi aku ka muka jalai ngagai sida ke Ngagai sida iya. Laban sida iya ketemu aku baka aku empu mega aku ngasaika diri kadang-kadang aku malu. Ha, malu ke bejaku depan orang. Tang bisi mega orang tu. Iya enda malu bejaku depan orang. Iya malu depan kamera. Bisi mega orang malu depan kamera tang iya enda malu bejaku depan orang. Sigi iya. Nyadi enti kita nitih kursus ti digaga aku nya, aku bisi meri tips untuk semua tu. Bekeni kitai nambah yakin diri kitai nadai takut bedepan enggau bala mayuh especially dalam bidang MC. Pengerembai pemadu baru Madam. Tang, lepas tu kitai deka begulai baru enggau Madam Sofia Jenang deka nemu nama pengerembai pemadu baru iya, kitai terus ngagai program Iban Global. Hello, begulai baru kitai ba program Iban Global ba episod ti keempat begulai enggau siku temuai iya nya Madam Sofia Jenang. Okey Madam, nama pengerembai pemadu baru Madam? Nyadi pengerembai pemadu baru tauka latest development aku diatu baru bisi dikangau sida Leadership Institute perintah menua Sarawak ngasuh aku ngadu modul laban pandemik covid diatu deh ngasuh aku ngadu modul virtual. Jadi kira ujung bulan tu bisi shooting ngadu first modul aku. Nyadi pengerembai lain aku ka madah ngagai bala mayuh sapa ti bisi beminat Tau kontak aku, aku meri kursus, ukai semina aku meri kursus lalu enda ingat baka 2 hari kursus lalu enda ingat ke kita. Nyadi sida peserta kursus aku selalu pulai ngagai aku baru nanya baka ni ka ngadu skrip tu madam, betul ke enda, ulih enda aku ngechik ke sida jadi aku bisi meri perkhidmatan nya lah. Oh, servis nya lah. Lepas habis kursus. Ti baka modul virtual training tu tadi neh, virtual training munyi ke orang. Nama isi-isi iya dalam nya bisi siti dua isi ke ka ditemu mensia mayuh. Ngambika sida iya rindu ka enggau training tu. Okey, sigi amai. Nyadi aku ngadu nya baka modul aku ti kitai face to face ga. Aku bisi enam modul dalam kursus aku. Keterubah nya aku ngajar nama ti amai perlu kitai ka nyadi MC tu. Nya keterubah iya. Oh betul. Mayuh orang enda nemu deh. Amai. Kumbai sida nyamai kitai turun bisi skrip bejaku aja. Nyadi bisi etika iya kitai nyadi MC ti manah. Tu enti kitai sigi ka nyadi MC ti manah lalu terus bekerembai make it our career lah baka nya. Lepas nya aku bisi mega meri chara-chara bekeni protokol menua Sarawak tu laban iya enda sama enggau protokol menua Malaysia. Yes. Udah nya dalam modul ku nya bisi mega sida ke takut takut bedepan enggau orang deh. Bekeni chara kitai benafas, apa tai gaga kitai, nama tai patut dipakai kitai, nama tai patut enda digaga kitai maya nya. So semua nya bisi dalam modul aku. Jadi kelimpah ari nya aku ngajar sida bekeni ngaga skrip, composing the script. Laban tu sigi bakat pedis enda kitai ka ngiga. Baka dalam bahasa Malaysia bekeni, dalam bahasa Inggeris bekeni, dalam Iban. Baka jawatan-jawatan nya mesti ka temu. Nya dalam protokol, semua bisi. Ya. Ti baka jenis okay talk show baka tu deh program ke tu. Chara duduk mesti kitai ka nemu, chara bejaku mesti kitai nemu laban siti-siti function tu baka function Iya ke bisi protokol protokol enggau iya ke nadai protokol tu lain sangat sangat lain. Amai baka kitai madah ke rasmi, iya ke korporat, iya ke formal but not official semua nya bisi lain nya. Ya amat. Ya. Aku baru nemu. Okey ti baka madam pu tips madam narit ati audience, narit ati mensia mayuh maya nyadi MC. Ti baka diatu orang ninga. Ninga aja nyawa orang nemu, oh nya Madam Sofia Jenang ke orang. Haa, tips iya lah narit ati. Nyadi iya keterubah iya enti jaku English ne, be yourself. Be natural. Anang ka enti kitai ngadu dalam bahasa Inggeris, anang ka munyi kelalu American tauka kelalu Australian. Just be yourself. Bekeni kitai bejaku hari-hari, bekenya lah kitai ngadu MC. Laban nya mah aku madah enggau sida rebak baru sapa te minat, pastikan kita belajar dalam bahasa kita. Nyadi enti ka nyadi manah dalam bahasa Inggeris, bejaku bahasa Inggeris tiap-tiap hari. Ya ukai hal, it is not speaking only but thinking in English. Baka nya ya. Nyadi nya siti tips ti ulih aku share enggau bala mayuh. Ti baka BM, baka ni Iban pun sama. Amai, amai. Sigi iya baka bahasa Iban nya sigi baru baru dalam 5 taun, kandang 5 taun tu aku belajar deh. Nyadi kitai patut nemu laban Iban Batang Rajang tu lain, Batang Seribas lain. Jadi Batang Lupar lain. Ya, mai dini alai kitai ngadu MC, pengawa MC nya. Jadi leka jaku nya kita mesti nemu ga. Ngadu research. Ya. Nang amat. Ti baka okey, aku deka nemu tips ari madam pu. Dalam sesebuah pengawa atau ke sesebengkah pengawa tu kitai bisi begulai enggau mayuh orang. Amai. Dalam kitai deka niki, kita deka mansang ke mua, kita deka tinggi agi career kitai. Bisi aja orang spesifik kitai ke nyadi penanggul munyi ku orang. Tips iya, baka ni nuan ulih keep ke mana positif munyi ku orang, berunding positif enda tau negatif, tips iya. Jadi tips Laban bisi orang rindu meda kitai, bisi orang enda rindu meda kitai. Sigi iya, bagi aku secara peribadi, semua pengawa ti aku MC, aku untak aku sigi positif. Bagi aku semua audiens nya rindu ke aku. Walaupun dalam nya bisi orang ke enda rindu ke kitai kini ka narit kaki kitai ngai meda kitai niki terlalu jampat deh. Jadi bagi aku simpan dalam hati kitai bahawa semua audiens nya ka meda kitai berjaya. Jadi bagi tu jadi peransang kitai. Udahnya siti siti agi tips, enti kitai nervous, kita ngiga dalam audiens nya mua ti familiar deh, ya ke udah dikelala kitai ti sigi ka meda kitai berjaya. Nya bagi aku ulih mantu kitai. Ulih meda kitai ngambi kitai positif sepanjang malam nya. Laban pengawa nyadi MC tauka host tu endang pengawa kini ke madah orang ti ngemujur ke sesebengkah pengawa. Sigi amai. Jadi sigi agi nasihat lah. Tu nasihat aku ngagai sida rebak baru, ya ke baru ke angkat. Baru kita ke angkat, anang guai kelalu baka mikir ke utai tu glamour aja. Laban nadai glamour dalam kerja MC tu. Kita nanti orang suba yang madah tukang kangau. Oh, betul, tukang kangau. Sigi tukang kangau aja. Jadi ya ke bulih glamour nya orang ke empu majlis nya, orang ke meri ucapan nya. Nya orang di highlight kita. Bukan kita empu. Bukan kita empu. Amai sigi ya. Laban mayuh nembiak rebak baru ketemu kitai, sida tu mayuh enda nemu pengawa di kerja kitai sebedau kitai duduk ditu, sebedau kitai tauka macha berita tauka nyadi MC. Nang bisi pengawa ti ngasuh runding kitai tu kacau. Tang enda mudah. Cuma kitai perlu bisi jaku peransang ungkup kitai empu. Amai, kita mesti bisi positive mindset. Enda ulih kitai, sigi mayuh orang meri kitai kritik, orang ya layan ya kritik enggau criticize. Enti yang kritik kitai, reti ya yang madah enggau kitai nuan ulih improve enti nuan ngadu baka tu. Enti ya criticize, ya bejaku belakang kitai madah, "Oh, sanu-sanu tu enda tentu nemu, enda tentu rindu ku ninga iya bejaku." Tapi ya nadai meri cara kitai ka ngambika kitai improve, ngambi kitai mujur. Sigi ya. Nya nang tips tauka peransang ti cukup manah ni, madam. Okey, baka madam, nama tu jaku peransang madam ngagai nembiak rebak baru, kelebih agi nembiak ti deka nyadi tukang kangau, nyadi host, jadi MC? Okey, siti aja udah ku padah tadi, bersikap positif aja ja kitai. Nyadi anang ngasuh utai lain ti negatif nanggur ke kitai ari terus berjaya. Ya, jaku peransang ari Madam Sofia. Udah tu bala sapa kita ke deka rindu nyadi MC tauka kita rindu deka nyadi host tauka nama-nama aja pengawa dalam media tauka broadcasting munyi ko Madam tadi, kita tahu telefon ngagai iya tauka tau meda Facebook iya, Sofia Jenang. Betemu baru kitai ba minggu siti nya ila ba program Iban Global, siti program ke deka meri peransang ngagai nembiak rebak baru Iban Global, Pengerandang Jalai Pengidup.